viewers, welcome to Riya's Nuts. Let us learn Kannada through English. Today we are going to see fruits names in Kannada. So without further delay, let's get into the video. Apple. In Kannada, it is called Sebu. Sebu. Banana. In Kannada, it is called Balehannu. Balehannu. Dates. In Kannada, it is Kharjura. Kharjura. Pineapple. In Kannada, it is Ananas. Ananas. Pomegranate. In Kannada, it is Dalimbe. Dalimbe. Avocado. In Kannada, it is Benehannu. Benehannu. Muskmelon. Karbuja. Karbuja. Custard apple. Sitapala. Sitapala. Chiku. Sapota. Sapota. Sweet lime. Mosambi. Mosambi. Palm fruit. Talehannu. Talehannu. Wood apple. Baladehannu. Baladehannu. Jamun. Nerelehannu. Nerelehannu. Mango. Mavina hannu. Mavina hannu. Orange. Kittale hannu. Kittale hannu. Papaya. Parangi hannu. Parangi hannu. Tender coconut. Elaniru. Elaniru. Watermelon. Kalangadi hannu. Kalangadi hannu. Fig. Anjura. Anjura. Grapes. Drakshi hannu. Drakshi hannu. Grapefruit. Chakota hannu. Chakota hannu. Guava. Seb. Seb. Gooseberry. Nellikai. Nellikai. Jackfruit. Halasina hannu. Halasina hannu. Hope you enjoyed this video. Happy learning. Thanks for watching. Thanks for watching.